50 ҫул каяллах республика хаҫат-журналӗнче темиҫе автора пӗрлештерсе кӑларнӑ кӗнекесенче пичетленме тытӑннӑ Василий Кервен чӑваш тӗнчинче паллӑ сӑвӑҫ. Патӑрьел районӗнчи Упамсара ҫуралса ӳснӗ ҫыравҫӑ 70 ҫул тултарнӑ тӗле Чӑваш патшалӑх кӗнеке издательствинче унӑн «Аслати чечекӗ» ятлӑ кӗнеки тухрӗ. Ӑна наци библиотекинче пахаларӗҫ. Василий Кервене вулакан ытларах сӑвӑҫ пек пӗлет. Анчах унӑн проза хайлавӗсемпе куҫарӑвӗсем те республика пичетӗнче тӑтӑш кун ҫути курса пынӑ. Калавсене эпӗ ачаранах ҫырнӑ темелле, тет автор. Хама яланах эпӗ ҫапах та поэт тесе шутланӑ. Манӑн калавсем журналсенче тухсах пынӑ. Эп ҫак кӗнекене мӗнле тухрӗ вӑл ман? Вӗсене эпӗ архивран туртса кӑлартӑм. Мӗншӗн тесессӗн ӗлӗк Пӗр ҫулталӑка пӗр япала кӑна пичетлеме пулатчӗ. Сӑвӑ ярӑмӗ тухрӗ тек, сана урӑх сӑмах памаҫҫӗ. Вара хальхинче вара ҫавсене туртса кӑларӑм та ҫак кӗнеке пулчӗ манӑн. Василий Кервен тӗп хуларан инҫетри чӑваш ялӗнче, вӑрман варринчи Упамсара ҫуралса ӳснӗ. Ҫакӑ, паллах, унӑн аталанӑвӗнче, тӗнче туйӑмӗнче йӗр хӑвармасӑр пултарайман. Вӑрман ачи терӗ ҫыравҫӑн уйрӑмлӑхне, ҫутҫанталӑк чӗлхине пӗлнине палӑртса Юрий Артемьев филологи докторӗ. Кӗнекене тупса вулама илӗртсе унта вӑйлӑ кӗлӗ пур, ҫавна манӑн та вӗренесчӗ-ха терӗ. Атнер Хусанкай литература тӗпчевҫи хайлавсенче пурнӑҫ чӑнлӑхӗн асамлӑхӗ, вӑрттӑнлӑхӗ пуррине асӑрханӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн доценчӗ Николай Осипов та ҫак ене хаклать. Унӑн ҫак кӗнекене кӗнӗ хайлавӗсем халӑх пурнӑҫне, ҫын пурнӑҫне, ҫамрӑксен пурнӑҫне ҫав тери тӳрӗ, чӑн пурнӑҫри пек ӳкерсе пама пултарнипе, ҫав вӑхӑтрах сӑнарлӑ пулӑмсене ытлашши илемлетсе ямасӑр литература законӗсене пӑхӑнса йӗркеленипе уйрӑлса тӑрать. Кервенпе пӗр вӑхӑталла аслӑ шкулта вӗреннисем хушшинче паллӑ ҫынсем нумай. Вӗсем пӗр-пӗринпе тупӑшса тӑван чӗлхене, литературӑна тӗпченӗ пулас. Кашнинех кервене каламалли уйрӑм сӑмах пур. Николай Максимов романист, сӑмахран, хӑш-пӗр повеҫре аталантарса пысӑк калӑпӑшлӑ хайлав ҫырма май паракан шухӑшсене курать. Ҫӗнӗ кӗнекене вӑл паха хак пачӗ. Прозаикӑн унӑн пурнӑҫ опычӗ пысӑк пулмалла-ҫке-ха. Вот сисӗнет, он пурнӑҫ опычӗ пур. Пурнӑҫ опычӗ пур пулсассӑн чӗлхи пур. Хайхи ҫырса кайнӑ. А ҫырса кайнӑ тата иккӗмӗшле, виҫҫӗмӗшле литература мар ку, вӑл хӑйӗн евӗрлӗ сӑмахӗ пулса тухнӑ унӑн. Мӗншӗн тесен эпир курман темле япаласем ҫинчен унта мӗн кӑна ҫук. Василий Кервенӗн вӑй-халӗ халь тапса тӑрать, ҫырас кӑмӑлӗ сӗврӗлмен. Апла вулакан малашне унран романсем кӗтме пуҫлӗ. Хам ҫитмӗлтине нимӗнле те ӗнес килмест. Те ҫавна килет сывлӑх йӗркелӗх-ха. Ман атте 80 ҫулта та ҫамрӑксемпе ӑмӑртса утӑ ҫулатчӗ. Вот ҫавӑн пек пулсассӑн ҫав питӗ савнӑ пулӑттӑм. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Вадим Владимиров.